Buz, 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 buz. Arabayı hemen açalım. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Yani videoyu çekmeye başlayalı pazar günüydü. Pazar sabah kahvaltı hazırladık beraber. Ama eşim gerçekten çok hastaydı ve onunla ilgilendim. Bol bol şu anda da titriyorum. O yüzden dün hiçbir şey çekemedim. Yani onu doktora götürdüm, işte ilaçlarını almaya gittim falan derken hiç vakit olmadı. Şimdi de çıktım. Bugün günlerden salı ve dişçiye gidiyorum. Diş doktoruna. Dişçi değilmiş, diş doktoruymuş. Diş doktoruna gidiyorum ve stresliyim. Hem stresliyim hem soğuk. Arabayı gösterdim, buz tutmuş yani, görmüşsünüzdür. Şu an cam da aynı şekilde. İşte buzu çözülsün diye birazcık böyle erken geldim arabanın içine. Öyle. Şimdi şu titremem geçene kadar birazcık böyle kendime geleyim, ondan sonra tekrar açarım size. Umarım çok güzel geçer bu sefer ve sağ salim bir şekilde tekrar eve gelirim. Sorunsuz bir şekilde. Ondan sonra da tekrar sizinle sohbetimizi ederiz. Yeni bir günden herkese merhaba. En son ne zaman çektim? Belki de dün çekmişimdir ama kafam o kadar gidik ki inanın çoğu şey aklımda değil. Çünkü diş olayı beni çok yordu. Sanırım dün dişçiye giderken çekmiştim. Dişçiden sonra çok kötüydüm yani. Daha önce kanal yaptırdığım dişime tekrar şimdi kanal diyorlar ama çok da mantıklı değil. %80 çekime giderim diyorlar. Ben hiç daha önce diş çektirmedim. Hiç çektiresim de yok açıkçası. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi de böyle süslendim. Sanki o bütün kötü şeyleri ben yaşamamışım gibi ama mecbur geride bırakmamız gerekiyor. Hafif bir sızım var. Onu da atlatırız. Şimdi arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Yani birazcık keşke outfitimi de gösterseydim. Böyle topuklu falan giydim. Beni hiç bu halde belki de görmemişsinizdir yani günlük hayatta özellikle. Şimdi işte arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Yani bugün güzel şeyler olacak. Bence bu haftanın tek güzel şeyi bu olur diye düşünüyorum. Bu haftaya millet olarak kötü başladık bakılırsa, yani şöyle genele bakılırsa, ama yine de hayat devam etmek zorunda ve bu yüzden biz de moralimizi hep yüksek tutmak zorundayız. Kendimiz için, sağlığımız için, ailelerimiz için, sevdiklerimiz için bunu yapmak zorundayız. Yani her neyse, umarım bu videonun içinde size çok güzel haberler veririm. Şöyle kısaca size bir selam vermek için açtım ama çok da konuşamam. Gerçekten çok sızlıyor. Bir de havada soğuk olduğu için ekstra sızlıyorum. Ama dediğim gibi güzel şeyler olursa sizi mutlaka haberdar edeceğim. İnşallah da olur. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Evet, herkese bir cumartesi gününden merhaba. En son yine arabada çekmiştim. Bir arkadaşımla buluşmaya giderken. O gün, yani siz bu videoyu izlediğinizde zaten sonuç belli olacak. O yüzden rahatça söyleyebilirim artık. O gün dükkan bakmaya gittim. Ondan ayrıldıktan sonra ve dükkandan hala haber bekliyorum. O yüzden hani onun da bir sıkıntısı var üzerimde. Olacak mı olmayacak mı? Çünkü dükkan çok güzel ama hep dua ediyorum ki benim için hangisi hayırlı olacaksa hakkımda o şekilde hani yolculuğum ilerlesin. Onun dışında şu anki gündem, Türkiye gündemi olsun, Almanya'daki haberler olsun, gerçekten çok iç karartıcı ve çok yorucu. Bunun bir yorgunluğu var gerçekten üzerimde. Ve kendimi başka şeylere çok fokuslayamıyorum. Yani şu an sadece yapmam gereken şeyleri yapıyorum şu birkaç gündür ve onun dışında böyle hevesle bir YouTube videosu çekeyim falan değildim. Ama bugün bir tık daha toparladım. Sadece bugün müthiş bir baş ağrısı yaşıyorum. O yüzden hani yine birazcık beni düşük görebilirsiniz ama umarım ilerleyen saatlerde daha iyi olur. Bugün cumartesi, aslında hiçbir işim yoktu ve hani evde olurum ya da annemlerle falan dışarı çıkarız diye düşünüyordum ama iş yerinde bir eğitimi tamamlamam gerekiyor. Yani bilgisayar üzerinden test şeklinde bir eğitim yapmam gerekiyor ve o geçen sefer 2 defa denedik. İkisinde de olmadı. Yani sisteme ben giriş yapamadım. Cumartesi günü ona gidiyorum. Allah'tan hava aşırı güzel değil de çok üzülmüyorum yani. 1 saat oturacağım, testi çözeceğim, geleceğim. Hava güzel değil yani, karanlık ama çok şükür ki bir tık daha sıcak.
Yani çok soğuk olduğu için hiçbir şey yapamıyorduk. Şu an bir tık daha sıcak, yani bir 10 derece falan vardır şu an. O yüzden bir daha iyi geliyor. Yani şöyle ince bir ceketle çıkabildim en azından. Öyle yani. Son özetim bu şekilde. Hava durumlarını da verdim. Şimdi kapatayım. Bir gideyim. Gitmeden şu kremimi de bir süreyim. Ondan sonra inşallah bugün açabilir miyim bilmiyorum. Çünkü bugün de yine bir şey yapmayacağız ama belki showroom'dan sonra açabilirim. Ama onun dışında da umarım bu video içerisinde size güzel haberlerimi verebilirim. Bu videoda olmasa da inşallah bir sonraki videoda güzel bir haber veririm. Ay, öyle. Bu arada son videoda çok tatlı yorumlar yaptınız. Hepinize buradan tekrar teşekkür ederim. Çantayı çok beğenmişsiniz. Birçok kişi yazdı. Instagram'dan da birçok kişi yazdı böyle ben paylaştıkça. Çok sevindim. Gerçekten böyle şeyler beni daha motive ediyor, artık anlıyorsunuzdur. Hemen direkt diğer 3. modele başladım. Çanta işine de birazcık en azından bir ağırlık veriyorum ki evdeki o ip yoğunluğu birazcık azalsın diye. Neyse. Şimdi yola çıkıyorum. Geç kalmayayım. Umarım dediğim gibi güzel bir şekilde size tekrar haberler veririm. Herkese bir pazar gününden merhaba. Bugün birazcık daha fitim çünkü uzun uyuduk sayılır. Arkada birazdan atom karıncayı görebilirsiniz. Böyle bir ileri bir geri koşuyor. Şimdi videoyu editlemeye başlamıştım. Fark ettim ki bütün video arabada geçiyor. Yani sadece arabada açmışım, arabada kapatmışım. O yüzden böyle bir araya gireyim, bir selam vereyim dedim. Bugünün kısa bir özetini en baştan size geçecek olursam. Bugün misafirimiz gelecek. Onun dışında da kısır yapacağız. Yine pratik bir börek yapacağız. Çerez koyacağız ve bir çeşit daha böyle kurabiye tatlı gibi bir şey yapacağız. Böyle kolay bir tam bir pazar misafir ağırlaması olacak. Tam saat 1 gibi gelecekler zaten. Onun dışında da zaten hava her zamanki tipik Almanya havası, evdeyiz. Böyle bir pazar günü geçireceğiz. Umarım bu ana kadar videoyu izlerken sıkılmamışsınızdır. Çünkü dediğim gibi arabada geçmiş. Farkında olmadım çünkü gerçekten modumuzun bir yükseldiği bir düştüğü bir haftaydı. Şimdilik hala güzel haberler veremiyorum size ama umarım bir sonraki sahnelerde bu güzel haberi sizinle paylaşacağım. Şimdi güne devam ediyoruz. Ne kadar çok böyle yaptım.